Tere õhtust, käes on reede 25. august, eetris on Tallinna uudised. Vaatame üle tänased olulisemad teemad. Tallinna linnaosavalitsuste hoonetesse seatakse sisse kriisiks valmisoleku ehk kerksuskeskused. Koha peal on olemas generaatorid ja veevaru, et kriis üle elada. Nendes keskustes on olemas generaatorid, on olemas oma veevaru, on olemas oma inimesed, kes teavad, mis moodi inimesi kriisiolukorras juhatada, et nad saaksid selle ebamugava perioodi üle elada ja siis oma normaalse eluga edasi minna. Tallinna tramm jõudis väärika vanuseni 135. Üks hobukonku, mis sõitis Viru ja Kadrioru vahel, on uuendatud kujul tänaseni kasutusel. Laupäeval tuleb aga suur rahvapidu. Alustame kriisiteemadel. Kui Tallinna mõnda piirkonda peaks tabama siviilkriise, kaoks elekter või veevarustus, siis on taolisteks hädaolukordadeks linn ettevalmistanud kerksuskeskused. Kohe kuuleme, mis selle uudse nime taga täpsemalt peitub. Kriisid tabavad meid harilikult ootamatult, ent eriti linnatingimustes on oluline, et veevarustuse katkedes või kui talvel kütte korterelamus mitmeks päevaks kaob, oleks abi tagatud. Nii loodi Tallinnasse 9 kerksuskeskust, mis tegelikult pole eraldi hooned, vaid linnaosa valitsuste ja linnavalitsuse ruumidesse sisse seatud valmisolek kriisikorral elanike toetada. Täna demonstreeriti kerksuskeskust Mustamäel. Nendes keskustes on olemas generaatorid, on olemas oma veevaru, on olemas oma inimesed, kes teavad, mis moodi inimesi kriisiolukorras juhatada, et nad saaksid selle ebamugava perioodi üle elada ja siis oma normaalse eluga edasi minna. Inimesed, kes on harjunud esimeste vajadustega pöörduma linnaosa valitsuse poole, saaksid oma tuttavatest kohtadest esmast informatsiooni, esmast abi, kuidas kriisi ajal edasi toimida, milline on oluline teada ka, mis on olukord. Ja siin saab telefoni laadida, siit saab infot, siit saab vajadusel leida ka majutuskoha, kuhu siit suunatakse. Linnal on olemas võimekus kriisikorral majutada erinevates linna spordihoonetes 2500 inimest, kus on tagatud vesi ja generaatoritega nii elekter kui ka küte. Samuti on linna varudes olemas 2500 inimese 3 päeva toiduvaru. Elu näitab meile, et hädad tabavad meid siis, kui me oskame seda kõige vähem oodata ja kahjuks nad kipuvad meieni jõudma. Tallinna ajaloos on teada juhuseid, kus oli lähedal oht mingisuguste toruprobleemide tõttu, kus väga arvestatav osa linnast oleks näiteks jäänud ilma vee varustuseta. Ei saa elada niimoodi, et otsustajate suhtumine oleks see, et ei, meile ei juhtu midagi ja meie peame olema valmis ja jumal tänatud, kui ei juhtu. Ja kusjuures, kui sa oled valmis, siis tõenäoliselt ei juhtugi. Munitsipaalpolitseiamet jagab lahkesti teavet kõige selle kohta, kuidas kriisikorral käituda ja kuidas olla valmis ja alati võib ka nende infotelki oma kogukonnapäevale külla kutsuda. Tallinna linna volikogu sai uue juhi, häältega 42-24 vastu, valis volikogu uueks esimeheks sotsiaaldemokraatide fraktsiooni kuuluva Maris Silla. Vastne volikogu esimees asus tänasest ka oma tööülesandeid täitma. Jevgeni Ossinovski kinnitusel jätkab ta linlaste huvide ees seismist volikogus fraktsiooni liikmena. Ametist lahkunud volikogu esimees hindas pea 2 aasta pikkuse töö suurimaks saavutuseks töörahu ning erinevate fraktsioonide ettepanekutega arvestamist. Et me oleme suutnud siin luua sellise väga mõistliku hea õhkkonna, kus on oppositsioonil võimalik oma tööd teha, esindada oma valijaid võimalikult tõhusal viisil, et me oleme nüüd võimalusi ka laiendanud, et oppositsioon saaks tõepoolest ka oma tööd paremini teha. Ja selline laiem, selline demokraatlik õhkkond, ma arvan, on kindlasti üks oluline väärtus siin linnavolikogus, mis ma loodan, et jääb ka edasi kest. Maris Sild pidas aga pikalt aru, kas võtta vastu volikogu juhi koht. Eelkäija poolt oli latt kõrgele seatud. Volikogu esimehe positsioonina on ju tegemist Tallinna väga tähtsa rolli ja Jevgeni on teinud sellel ametikohal väga head tööd. Nii et ka eelkäija tegelikult kingad on suured, nii et tuleb palju vaeva näha, et samale tasemele küündida. Aga loomulikult ka see töörahu ja hea koostöö säilitamine, mida tegelikult on härra Ossinovski suutnud Tallinna volikogus ju luua. Tallinna linnavolikogu aseesimehena jätkab Marek Jürgenson, innovatsioonikomissiooni esimeheks valiti Andres Kollist. Tallinna tramm on jõudnud auväärsesse ikka. 135 aastat on siin linnas veerenud trammid relssidel.
Kunagi alustati aga hobuvagunist, mida veeti hobuse järel Viru tänavalt Kadriorgu ja tagasi. 135-aastase Tallinna trammi ajaloost 50 aastat on trammijuhina töötanud Uudo Reinaru. Vähe sellest, ka tema naine Ede on trammijuht pealigi sama kaua aega. Mis siis selle ameti juures köidab? Sõitjadega suhtlemine, plus või need trammid, mis on. Praegused trammid on uued, aga ma olen sõitnud nende kõige vanematega ka siin liini peal, mis olid Saksa koota vaguni. Nii et selle 50 aasta jooksul on proovitud kõik trammid ära. Ta sõidad küll ühest otsast teise ja arvatakse, et väga üksluine, kas pea ringe ei hakka käima. Aga no pea ringe ei hakka käima, aga huvitav ongi ta selle pärast, et sa teed nagu oma kodulinnas pidev ekskursioon nagu. Trammide aeg algas 24. augustil 1888, mil Viru tänavalt hakkas hobukonku sõitma Kadriorgu. Muuseas, selleks lõhuti Viru tänav läbi bastioni ja lammutati Viru eesvärav. Hobukonkut näeb aga peagi homme algaval rahvapeol. See siin on 1888. aasta hobuvagun, mis sõidab siiani. Tõsi, mitte hobuse, vaid trammi taga. Ja laupäeval sõidab ta vanalõuna ringilt siia Kopli depoosse, kus algab rahvapidu. Homme ehk 26. augustil tähistab linnatransport olulist tähtpäeva keskpäeval algava rahvapeoga Kopli depoos. Sellele eelne vanatrammide paraad, mis suundub vanalõuna ringilt läbi linnakoplisse. Ta on ju meie liikides kõige vanem. Kui me bussi ütlesime, et on kuskil selline 101 aasta vanune, siis tramm on 135, ta on väärikas. Me alustame iga hommiku 4:30, lõpetame õhtu kella 1 paiku ja nii 365 päeva aastas. Tallinnas on 65 trammi. Neile lisandub järgmise aasta suvel 23 uut pesatrammi ja ühtlasi hakatakse laiendama depood vanalõuna tänaval. Nii siis homme kell 10.30 on kõik oodatud jälgima vanade trammide paraadi, mis algab vanalõuna trammiringilt ning suundub Kopli depoosse. Transporti teemadega aga jätkame. Elroni rongiparki lisandub järgmisel aastal 6 uut elektrirongi. Järgnevatel aastatel on lisa oodata veel 10 sõiduki näol. Rongid on vaja aga mehitada ja nüüd otsib Elron uusi vedurijuhi kandidaate. Esialgu värvatakse üle 10 inimese, et katta vajadus katsesõitude järele. Vanad olijad lähevad Skoda tehasesse uute rongidega tutvuma. Asemele tuleb leida uued juhid. Hea vedurjuht peab kindlasti olema julge, hea vedurjuht peab olema enesekindel ning hea vedurjuht peab olema õppeperioodil hea õppimisvõimega, aga ka väga tähelepanelik, sellepärast, et meie töös võib esineda mingisugust teatud rutiini monotoonsust, kuid hetked võivad vahelduda ning täiesti tavapärane tööpäev võib väga kiiresti muutuda, sellepärast vedurjuht peab olema valmis ka igasugusteks ootamatusteks. Majandusmehed ennustavad tööpuuduse suurenemist. Vedurijuhi amet toob leiva lauale igal ajal. Reisirongi liikluses kindlasti. Inimestel on vaja liikuda senikoguni riikmelt reisirongi üle Eesti tellib, sellega või ei ole meil ka mingisugused probleeme. Vedurikabiini reeglina tavareisi ei jalg ei sattu, aga kui on soovi, tahtmist ja pealakkamist, siis ühel päeval võib istuda näiteks selle tooli peal ja juhtida rongi. Viljandist pärit Margi on Eesti esimene naisvedurijuht ja sõidab nii diisel kui elektrirongiga. Tööd on ta teinud 5 aastat. Raudtee on mulle alati meeldinud ja mul on hea tunne selle lähedasus olla. Miks mitte proovida siis teha tööd niimoodi, et veedad ju palju aega siin, et ollagi selles õhkkonnas, mis meeldib. Naised saavad ka väga kenasti selle tööga hakkama. Margi Sander julgustab Õrnema soo esindajaid vedurijuhiks tulema. Kui julgust ja pealehakkamist on ja ennast asi huvitab, siis siin tööpäevad ei ole kunagi igavad. Uued rongid saabuvad Eestisse 2024. aasta lõpul ja lähevad kohe liinile. Vedurijuhi õppeaeg on 9 kuud. Üle mitme aasta toimub just täna Tallinna linnas taas kultuuriöö, mis vahepealsetel korona-aastatel soiku jäi. Kultuuriöö alapealkiri on sel aastal Noorte päralt on maailm, mis tähendab, et korraldajad on noored ise ja kõik noored on oodatud ka osa võtma. Üle aastate toimuv Tallinna kultuuriöö pöörab pilgu noorte suunas. 25. augustil ehk täna täitub linn muusika, kunsti, filmi, õpitubade, arutelude ja jalutuskäikudega. Sel aastal kannab kultuuriöö alapealkirja Noorte päralt on maailm. Aga mitte
mitte sellest nurgast, et me teeme festivali noortele, vaid me laseme noortel korraldada ühe festivali. Aasta alguses oli üks avatud taotlusvoor, kuhu noored said esitada oma ideid ja küsida nende teostamiseks ka rahalist tuge. Nüüd sel reedel Tallinnas Kultuuriöö raames need projektid jõuavad meie ette. Festivali kese on vanalinna tuiksoontel. Täna kell 7 algaval Harjumäe kontserdil esinevad teiste seas Gram of Fun, Inger ja Cellopoisid. End programm jõuab ka Piritale, kus ühendatakse jõud Pirita kose noorte festivaliga. Kodulinnamajas toimub veel hilja õhtul tudengifilmide maraton. Filmiseants on ka Lasnamäe Lindakivi kultuurikeskuses. Pärnu maanteeviadukt saab aga uue supergraafika. Kõik minu ümbruskond ja inimesed mõjutavad minu ideid. Et hästi palju ka loodusest, et ma ise maalin hästi palju looduse pilte ja loomi ja sellepärast mulle meeldib hästi palju looduses ringi käia vaadata. Näiteks saab veel tutvuda hoovustega Eesti keraamikas Arsi projektiruumis, aga erinevaid sündmusi on linna peal täna õhtul hulga. Tallinna Kultuuriamet kutsus Kultuuriöö ellu 2015. Aastal. Viimane Kultuuriöö toimus 3 aastat tagasi. Täispikk kava ja lisainfo on leheküljel www.kultuurio.ee. Tallinna Loomaaed tähistas täna sünnipäeva sisuka ja meeleoluka loodusharidusepäevaga. Kohale oli tulnud päästeamet, teadmisi sai proovile panna loodusmängus, avatud olid erinevad näitused ning kuulata sai ka loomajutte. Perepäeval räägiti loomaaias keskkonnast. Loodusharidusel on täite eriline roll. Algas see kõik 1939. Aastal ja jätkub tänaseni. See on alati olnud esikohal meie jaoks. Ja muidugi see on igas tänapäevases heas, korralikus loomaaias väga oluline. Ja siis on ka teadustöö ja liigikaitsetöö, mille kõigega meie loomaaed tegeleb. Vahepeal kippusid kuumad ilmad troopikamaja asukatele liiga tegema. Nüüd on olukord normaliseerumas. Töö käib selle nimel, et oleks püsiv temperatuur 27 graadi ringis. Tõeline lahendus peab olema sisse ehitatud ja selle kallal praegu töötakse. Et ma ei oska siin tähtaega anda, aga eks need ajutised lahendused on ka juba niivõrd aidanud. Nüüd olen ma jõudnud otsapidi troopilisse vihmametsa. Ei, mitte Kagu-Aasiasse, vaid Tallinna loomaaeda. Temperatuur on praegu siin kusagil 25 graadi, nii et võiks öelda, natukene külm on, võiks soojem olla. Ja siin on nüüd troopilised taimed, ühte ma nuusutan ka. Troopikamajas jagub uudistamist küllaga. Katuse all lendavad mitmed tiivulised, jalgti ääres jalutavad kirevasulestikuga linnud. Krapsakas vanaema Enereet sõidab lapselapsega, vaatet igal nädalal Tartus Tallinna. Ollakse looma ja püsikunded. No lapsed nii meeletult tahavad. Nad tahavad neid näha, ega see jutt veel ei ole, aga nad imetlevad koha peal neid. Üle päeva on käis vahepeal, aga nüüd oleme kuskil võib-olla 2-3 kord nädalas käinud. Loomaaias käib piirioru ehitamine ja see peab valmima järgmisel aastal, kui tähistatakse loomaaia juubelit. Võib vist öelda, et ilma osas suuri uudiseid ei ole ja vähemalt nädalavahetusel saab veel suve nautida. Vaatame nüüd üle täpsema ilmaennustuse. Laupäeva öösel on enamasti pilves ilm. Aegajalt sajab nõrka vihma. Õhutemperatuur on 13-15 graadi. Homme päeval on pilves selgimistega peamiselt sajuta ilm. Puhub ida- ja kagutuul 3-8, puhanguti 12 meetrit sekundis. Sooja on homme 20-22 graadi. Pühapäeva öösel on pilves selgimistega ilm, sajab hoovihma, võib olla äikest. Õhutemperatuur on 15-18 graadi. Pühapäeva päeval on pilves selgimistega ilm ja sajab hoovihma. Pärast lõunal pilvisus hõreneb ja sajuvõimalus väheneb. Õhusooja on 19-21 graadi. Esmaspäeva öösel on muutliku pilvisusega olulise sajuta ilm. Puhub muutliku suunaga tuul 1-5 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 9-12 graadi. Päeval on pilves selgimistega ilm. Pärast lõunal sajab hoovihma. Õhusooja on 17-19 graadi. Sellised olid Tallinna uudised reedel 25. augustil. Ja hoidke kindlasti pilk peal ka nädalavahetuse üritustel, mida jagub pea igasse linnaossa. Kõiki meie lugusid saate ka järele vaadata kodulehel pealinn.ee.
Kohtume juba uuel nädalal.